Good morning guys and welcome back to my channel. Tabuk na ang thumba sa drop ang lumjak has hamle hada hamna ni nemani. Gangga topan ang tabuk basa akoy makhang sunay. Hangki ang nong phurunga ang tini tam khai te tam song tam sa. Abo bebak nong ang phurungi tongana je phurungi mansa nganong nai tote an tinin video no bahin paithak jora. Hangke ang tabuk makharok subai ako bay norok bay tasa hanai malane phepeka abo hangke sweeping ketika ham tai badam rok riyok jak omo hangke to batima mosdeng obo hangke mushroom pengjak ani jotori slai thokjak mani jani daily vlog nanyar hangke to saine mano heda obo hangke mai omo hangke thaiplong makhai franjak omo market thogo guys. Hanggang tabuk tunyang na bagay hasing kabang mga kerui mutungi tongo ang lumay tongo bala hanggang maja tatay bo tunyang na nang hanggang muna nung sinay tay tabuk maja na sakang bo nangay nagranay hingke ang tuyrong nung bay kubay maikuri na ka nung no je funuk mani amoy bay no hanggang keto lumzak ni bagay khoye masawa nang kakha masawa lumarogo je semuy thokjang ma fanaro phaidi khawai thango. Tini tam ni jani doi bo satung phaya ekdom pura sheri lob ungui tongo tabuk phanase satung phaya ko noita tamui tongkha hangke ba gang mairok to chawi paikha abono kisa phatro ongkhori naimani ge tabuk kisa thapa ohor tongnani wanchogoi tongo abono norokna ang tini ni morning ni view phulungna hini kisa haino short clip na hangke chini phantok rogo bari tongbaikha ge sejna pubar rogo barjak taisaka bothaisi thayana ang sejna hangke bothaino gleifru o thokjago do ukra ng thangga ang bahai bisingni thangya diba abraka kharo ne ang tai chalia phek kle hingke gudok bo thokjago buti bo thokjago aundro phan just phan thokjago abo hangke chini kuruk abo hangke to chukun tu boto popular angjak norok to boron joto sino heda bono tui ang norok no prank khlaimani norok joto no kubui hai ungjak ha gangge bonek chukun tete kirmi gana jotono no taisa haino hai phungka ham hangke mia phrowa ang norok no amsa kaham ka phunugoi manliya hangke ang tini manju phika taisa haino hai norok bai malayei haino na ta hai debang kang tabuk mia ni slai taisa sraka ba buah honani bagai nakha colgate and brush tabuk hangke ang buah hui tongo buah rok hubai mani ne yagulo tini tamok hai khaya norok no haino hai phunuk piunai tabuk makhang rok subai mani ako bai mani yagulo hangka hangke sa fruit sanai aboni bagai ang tabuk abono kaham ka sui tongo tui kutung bai haino normal water bai suka hangka hangke borok to bithi rok riya diba hoya jat nani pohok rok man dere man abon bagai kaham ka maso hangka ang tabuk nawi tongo omangka ni kutui ni sampori norok jun seman hai bangke muri bai jana sur kisa sagrana hangka lumui betong ka ba lumpuro hangka muri bai jan surong kya thongma hai age try fro o hostel tongfro ba haino muri bai jana surbang bisi pairi je hangka onyo kate haino rekha prahan khetek metek samang pairi khi uta srai bile last tong hangka muri simin torok upara hangka just pan kaham pairi di ekdom tongtui jatai jaflaimang tongsinai mui bo thogi hangka ba tai srai fro hostel tongnani onek mane soima tong maibo khuyo hangka tabuk mai songui tongo ama boxi kalamani ta ngang koli tongo hangka muri saturday mai koli tongo hangka thapa bo hor tongto de he di bangka abono tabuk kaham ke kolei akoi kholobi nai ang lumani bagai sori kisa pan aram nai topan tini taisa basawi mangkha hangka tabuk ang je voice over khaijati bo lumjak satamna ya therok sai sori kosto ngai tongha yang sukun tubo muri sawa ang basaw ke haipano cha thogoi tongha tam semale tilik yang muri rok bo san sorok mung hangka ba thogoi tongha hangka yang tok bo hayo ang muri sai tong gana hangka bono muri sai rekha ekdom pura kolsa kore bolle thaskan sakhi ekdom pharjak suk sida hane ksagai gormani sawai khibai ke wan thaske obo hangke samsota tini phungo sanai samsota berma butui omo hangke mushroom pengjak hangke lum mani bagai mushroom ang songoi tong sisi rang mushroom bai simse maja lumjak hangke abon bagai hangke mia horne mui bai mai kutung sanya gana ke yang sukun tubo breakfast khai tongo roti waisa sawai na hare bo busuk jara rok shiri pura busuk saw asuk srai phat mo mar bo kirmi grang bagi storia mugi sanu na mairok saria hairai tam manai bin sago amsa kirmi mangman bagai toriang angke posu doktor thangai bithina na mani bo time ring dongha babuni time kran bo time kran man bagai ama songa nogon tongo borom singam nongkhai angke ba omo chehara sitra nai keram sigon saban markhan khasi upra ko buji mar ta hapti ke hayat phaiding ke phayo ta thaning ke thaya aska ko buji wo amte hai mane jeri nai bon sai mane hai ba jeri hangka to seto selangjang nai herba sirong no riwoi omo se sitra pan ba khamang hangke angko nijibo maya nangai mathang ta
hingga bobo ekdom tamsanai phungai keno bale hain dogala mongoi tong phaio serai phanta hingga bo amsuk serayo sungbono tubui phaimani hingga bongjoma bo kwbang maya diba hingga ba boro kirimi bo ganang hingga ba amsuk chikon teram tong jotono sari kaham guys tabok hingga ang hor tong tei mai chanai hingkang kai sakang hor musung re phaigra kha hingga chung tabok nailainai tini hora chinogo tang mui songkha obo hingke sejana bubar akra noi pengjak obo hingke to phungni samsota berma butui thoksuka abo pura obo hingkai alokbaja phungni omobo obo hingke muitu omo akra noi wasil mui borok risumai songjak moromoi tongkha obo hingke to mai ko tabuk ang oro jagao samsota berma butui muthungrana muthungoi chasinai belai thokafia samsota berma butui ta ekdom pura tilik sengui tongshu yango tabuk ang tui kutung muthungoi tongo macha tete tui kutung nungui chana bagai ta omo hingke to mogoda murukjak ani banta simino tongshu joton chabe khesi nong borok obo to bati bang mosadeng phungni hingga ke ang tabuk mai khurui na khan rok no ang je mui phunukmani amui rok no na kha hingga tabuk ang hor tongui mai chasinai hingke guys ang tabuk mai je bai norok bai taisa hain malanya phaifuka yango kanching bai chukun to tomjani sai tonglayo borok tam salai khanawi nai dido hoi dada aming ang mukti phai tongkha ang o ayango thangai thuisinai do dakon thuidi ang batai sraba tongkha angke bai baksan roga habai nok bisung habai thuinai ta akon dada good night ang thuisinai hingke guys norok khanawi mankhana tei bujui mankhana chini aming bai sei kok salaimani hingke video hingke tinin bagai amsuk nongsinai jotonon hor kaham paithak jora ano logiroi ani video no nai tongmani bagai tobo phano guys paithogo iko tal nai nei o tal no hang nai tamje nai thogoi tongkha hingke video khaimase tal hima ka haike nugoi tongkha chumini bagai ta haiben andra gundrao tata guys।